Ҡәҙерле дуҫтар, бөтәгеҙҙе лә ошо матур байрам менән ҡотлайым ысын күңелдән, башҡорт теле көнө менән. Ошо йылда, матур йылда күп нәмә эшләнгән. Мин телевидениены ҡарайым, үҙебеҙ йәмәғәт палатаһы ла ҡатнашып китә менә ошо изге эшкә. Шунда шул тикле күп нәмә эшләнгән, мин яҙам, менә ҡағыҙҙарым бар, күҙәтәм, яҙам. Бергәләп күп нәмә эшләнгән. Ошо йыл беҙгә үрнәк булып торорға тейеш. Беҙ ошо сараларҙы дауам итергә кәрәк. Бөтә эшләгән эштәрҙе сифатын күтәреп, матур эшләп, бөтә халҡыбыҙҙы күтәреп, шунда матур килеп сыға. Ҡәҙерле дуҫтар, менә хәҙер еңеүселәр кем икән? Билдәләп китәйек. Менә ошо конвертта исемдәре. Кем еңгән икән? Мин тулҡынланып конвертты асамын. Рәсәй Федерация субъекттары ҡалалары, башҡорт йәмәғәт ойошмалары араһында еңеүселәр. Беренсе урын Пермь крайы, икенсе урын Мәскәү ҡалаһы, өсөнсө урын Санкт-Петербург ҡалаһы. Һеҙҙе ысын йөрәктән ҡотлайым. Ошо матур эште дауам итегеҙ. Изге эш ул. Уңыштар ғына теләйем.